12 июня. Россия күнэ хаһан бэлиэтэнэрий? 12 июня. Бэс ыйын 12 күнүгэр. Бэс ыйын 12 күнэ. Бэс ыйын 12 күнүгэр. 12 июня. Бэс ыйын 12-тигэр. 90 95 июнь было. 92 эбэтэр 93 буолуо. 93, 92. Ой, Ельцин саҕаттан. Не скажу точно. Тыһыынча 992. Россия күнүн бэлиэтиирэ 1992 лаата. Маҕан халлаан күөх кыһыл. Маҕан халламмыт. Халлаан күөх сирэ оны ыл под землей. Но белое, белое вот олицетворяет так тоже вот чистота здоровья. Здоровье нации, здоровье народа и благополучие вот это, ну, чтобы все было это. И потом красное, красное, конечно, это наша вот эта вот борьба, и мы любовь к родине. Маҕан буоллаҕына эйэ буолуо бэтим. Халлаан сырдык ыраас халлаан олох оннук маннык буолуо кыһыл кыһыл күүс Белый, синий, красный. Маҕан вроде бы блядь, чисто, чистота, типа, чистая душа и моя. Халлаан күөх тоже державы. Кыһыл была сила духа, сила народа.